Hello dear 10 ICSE students. Now this is my video on force. First video on force of class 10 ICSE physics. So let's start. These are the MCQs we are discussing here. So a rigid body when acted upon by a force can have linear motion, rotational motion, both A and B. None of these. Yes, both A and B. और सी मान लीजिए एक रिजिड बॉडी है और इसको मैं एक फोर्स दे दूं, ठीक है, ये रोल भी कर रहा है, ठीक है, और आगे भी जा रहा है, रोल करते करते आगे जा रहा है. सो ऑब्वियसली लीनियर और रोटेशनल दोनों हो सकता है यहाँ पे. सो बोथ ए एंड बी इज अ करेक्ट ऑप्शन. नाउ CGS यूनिट ऑफ मोमेंट ऑफ फोर्स. मोमेंट ऑफ फोर्स क्या होता है बच्चों? फोर्स इनटू perpendicular distance of the axis of rotation from the point of action of the force. यहाँ पे फोर्स लग रही है, ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है, ये फोर्स है, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस अगर ले लें इसको, सो F इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस. फोर्स का ऐसा यूनिट है न्यूटन, डिस्टेंस का मीटर, सो न्यूटन मीटर will be the correct option, option C. Okay. A boy drags a load L. फिगर दिया हुआ है. Along a horizontal plane AB by applying a force F. Okay. So यहाँ पे कुछ एंगल बनाएगा. So F cos theta is this component. So if it moves, then if it is F cos theta into S, which is some positive work done by the boy, Fs cos theta. Yeah, over here theta is some angle, acute angle. So obviously he will do some positive work. Okay. Direction of clockwise movement is along the axis of rotation इनवर्ड्स. क्लॉकवाइज मूवमेंट, क्लॉकवाइज देखिए जब हम कोई नल को ऐसे घुमाते हैं तो वो अंदर जा रही है. आप ये ट्राई कर लीजिए, आप अपने घर में जाइए, टैप को अगर आप क्लॉकवाइज घुमाते हैं तो वो अंदर जाते हैं और जब आप एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हैं तो वो बाहर आती है. तो इनवर्ड्स, क्लॉकवाइज मूवमेंट इनवर्ड्स. ओके. On applying a force on a pivoted body, its direction of rotation depends on point of application of force. Obviously the direction of force. देखिए इसी फिगर में मैंने कहा अगर ये point of application force यहाँ हो जाता, ठीक है, एट द एक्सिस ऑफ रोटेशन हो जाता और डिस्टेंस 0 हो जाता, तब आपका मोमेंट ऑफ फोर्स 0 हो जाता. तो दोनों पे डिपेंड करेगा, पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन ऑफ फोर्स पे भी, डायरेक्शन ऑफ फोर्स पे भी. सो बोथ ए एंड बी इज द करेक्ट ऑप्शन. नेक्स्ट. Two forces each of 5 Newton act vertically upwards and downwards. Upwards and downwards figure is given here, and respectively on the two ends of a uniform meter ruler which is placed at its midpoint. Midpoint पे fulcrum है shown in the diagram. So the resultant moment of these forces about the midpoint is ओके. अभी देखो ये वाला जो फोर्स है ये इसको एंटी क्लॉकवाइज ले जा रहा है और ये वाला भी एंटी क्लॉकवाइज ले जा रहा है. तो इस साइड से अगर हम देखें 15 to 5 250 न्यूटन सेंटीमीटर. सो इफ यू वांट कैन कन्वर्ट इट इनटू मीटर also. So 25 centimeter will be 25 centimeter will be say 0.25 meter this much and 0.25 meter this much. So basically it is a couple is either force F into perpendicular distance which is 0.5 meter. So and you see that this is 5. And now over here 5 into 0.125. So this option is not
Oh sorry, this was the 2 ends of a uniform meter ruler tha. Oh sorry. So so actually this diagram is misleading. So this much is 50. Okay, so let me be very clear. So this much is 0.5 and this is also 0.5. Okay. So resultant moment of force about the midpoint will be 5 into 0.5, 2.5 Newton meter anticlockwise, and this is also 2.5 Newton meter anticlockwise. If we add up both, we'll get 5 Newton meter anticlockwise. So option B is a correct option. Okay, this diagram is misleading. It should be 50 centimeter here and 50 centimeter here. Okay, because this is a uniform meter rule. ये पूरे 100 सेंटीमीटर की है, ठीक है, 1 मीटर की है, मतलब 100 सेंटीमीटर की है. तो this much is half meter and this much is half meter. Okay, sorry, I'm extremely sorry. Perpendicular distance between the point of application of force and a turning point is 1.75 meters. So this is D, and force is 80 Newton. It's already in SI unit. This is an SI unit. So you got to just do F into D. Okay, so perpendicular distance is given. So F into perpendicular distance, you just do 80 into 1.75. मैं कैसे करती हूँ ऐसे कैलकुलेशंस? मोमेंट ऑफ फोर्स को टॉर्क से रिप्रेजेंट किया जाता है. सो 80 न्यूटन इंटू 1.75 मीटर जब मुझे करना होता है तो, और you can do directly also, it's no problem, but my style is different. I do 1/3 something like this, so it's easy for me. So 18 to 7/4, so that's, see, so easy. 140 Newton meter is the correct option. Do we have such option? Yeah, C, there you go. So option C is the correct option, 140 Newton meter. Okay, so these type of questions you have to do smartly. Now a force of 50 Newton, next question, produces a moment of force of 10 Newton meter. तो बच्चों यहाँ पे आपका याद रखें मोमेंट ऑफ फोर्स दिया हुआ है 10 न्यूटन मीटर और फोर्स आपको पता है 50 न्यूटन और परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालनी है. सो बेसिकली तो दिस इज मेंटल मैथ्स, but you can just calculate. Newton will get cancelled. Obviously your answer will be 10 divided by 50. So 1/5 is 0.2 meter is the correct option. Now the diagram given alongside shows a force 5 Newton acting at a point A and it produces a moment of force which is you see 6 Newton meter. Torque is 6 Newton meter and the force is 5 Newton. Okay, again we have to find out the diameter of the wheel. तो पहले तो हम ये distance निकाल लेंगे. So distance is how much? 6 divided by 5 meter. So that's something around 1.2 meter is your radius, but they're asking for the diameter. Okay, so be very careful in such questions. Diameter is double the radius. So 2 into 1.2 meter, that will be 2.4 meter is the correct option. Okay, so be very, very careful in such kind of questions, children. This was a tricky question. Yeah. Next, to open and shut a door, we apply a force normal to the door at its handle, which is pivoted. देखिए ये है hinge. यहाँ से आप हैंडल यहाँ रहता है जनरली, ठीक है, और आप यहाँ पे फोर्स अप्लाई कर रहे हो, ये पिवट है. तो बोल रहा है टू ओपन एंड शट अ डोर वी अप्लाई अ फोर्स normal, obviously normal to the door at the handle which is at a maximum distance maximum होगा तो आपको कम फोर्स लगानी होगी. Okay, this was good question, conceptual question.
So go through these questions also very carefully. For turning a steering wheel, a force is applied on the rim of the wheel tangentially. Tangentially. एक तो यहाँ पे हम हमेशा ना, हम देखना कोई भी ड्राइवर है और ये स्टीयरिंग है, तो यहाँ पे जब भी वो फोर्स लगाता है तो वो टेंजेंशियली लगाता है उसको एंटी क्लॉकवाइज, उसका जो डायमीटर है वहाँ से 90 डिग्री. दिस इज टेंजेंट व्हिच जस्ट टचेस द रिम एट वन पॉइंट. सो टेंजेंशियली लगाता है फोर्स. अच्छा टॉर्क देता है. द पॉइंट ऑफ एक्शन ऑफ फोर्स ऑन अ रिजिड बॉडी इज, point of action of force on a rigid body is fixed point on rigid body. Fixed point but can be transferred anywhere along the line of force. हाँ, point of action तो fixed रहता है, पर हम उसको थोड़ा अपनी हिसाब से हम उसको along the line of action of force हम उसको transfer तो कर ही सकते हैं force को. It can be transferred anywhere along the direction of force. It can be transferred anywhere opposite to the direction से मतलब नहीं है, नहीं direction नहीं, ये line of action of force important है. ये जो line है, ठीक है, इतने ही distance fix रहना चाहिए. So option B is a correct option. Next, the turning effect produced in a rigid body around a fixed point by the application of force is called moment of force. This is the definition of moment of force. The SI unit of moment of force is, अभी मैंने डिस्कस किया, F into D, so Newton meter. Okay, so I hope these questions will be useful to you. These are very good questions. You can keep practicing, keep sharing. Thank you for watching. Bye bye.